Siamad ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yn ychydig yn gynharach heddiw, recordiais I y fideo ar gyfer yr rheolwr pecyn ar gyfer Node.js, sef y cadw'r far ar y rhongryd, lle ydyn ni'n gallu uwchlwytho ac yn cyfrannu ein cod tarddiad ysgrifennydd yn yr iaith JavaScript ar gyfer Node.js dan y trydded cod tarddiad agored. Felly mae'r wefan honno yn adnodd yn eithriadol o ddefnyddiol ar gyfer datblygwyr sy'n eisiau I achwirio ar gyfer cod tarddiad y gallen nhw yn ei aldefnyddio yn ei hapau dan y trydded cod tarddiad agored yn yr iaith JavaScript yn enwedig yn yr amgylchiad o'r Node.js. Ond, os ydyn yn datblygu yn yr iaith o PHP, ai ydy rhyw fath o cadwrfa neu trosorfa ac hefyd rheoliwr pecyn sydd yn cyfartal neu cyfartaledig i'r npm ar yr wefan npmjs.com, wel, yr ateb yw ydy ar gyfer yr iaith PHP os ydyn ni eisiau I uwchlwytho ac I cyfrannu y cod ydyn ni'n wedi ei ysgrifennu gyda eraill dan y trydded cod tarddiad agored. Mae gyda ni y wefan fan yma sydd yn galw cyrchu cyfansoddwr.org ac eti composr.org. Mae'r hyn y meddalwedd sydd yn cyfartal i'r meddalwedd npm, sef mae'r enw o'r meddalwedd hon yn galw cyfansoddwr neu composr. Ond, os ydyn ni eisiau I pori trwy'r pecynau sydd ar gael ar yr cadw'r far oddi wrth yr rheolwr pecyn yma neu y cadw'r far sydd yn ei ddefnyddiwyd gyda'r rheolwr pecyn cyfansoddwr yma, ble mae e? Wel, os ydyn yn pori ar yr tudalen fan yma, ac wedyn os ydyn yn clicio ar yr botwm yma I pori'r pecynau, a dyma'r wefan gyda'r enw cyfieithed fel pecynnydd.org neu PHPAGIST.org. Wel, os ydyn yn achwilio ar gyfer yr gair Gymraeg fel hyn, beth sydd ar gael? Wel, mae'r canlyniad o'r achwiliad yn dychwelyd am rywaith o'r eddyliau. Ond ddim yn lawr yn uniongyrchol berthnasol i'r iaith Cymraeg. Nawr, os ydyn yn achwilio gyda'r patrwm fan yma, ydyn yn gallu gweld ydyn yn gallu go'r ymystong eddylau sydd ddim yn angenrheidiol I fod yn yr iaith Saesneg, fel yr hwn fan yma. Sut wedyn I gynnig neu dar ymystong neu go'r ymystong eich cod tarddiad i'r cadwfa neu trosorfa fan yma ar y PHPAGIST.org, sef yr cadwfa cysylltiedig gyda'r rheolwr pecynau ar gyfer yr iaith codio PHP sydd yn galw cyfansoddwr neu composr. Wel, mae'n mynylu dim yn hyn ar y wefan gyda'r cyfeiriad gair Saesneg
Packagist.org ac ar y dudalen fan yma mae gyda ni y teitl yn cael dechreuwyd ac mae'r dudalen hon yn y dwy rhanbarth. Yn gyntaf mae gyda ni yn uchod y rhanbarth sydd yn hyfforddiannu sut i dechrau defnyddiad o'r meddalwedd gair Saesnig cyfansoddwr. Ac wedyn, yn yr hanner rhanbarth, mae'n hyfforddiannu sut i uwchlwytho pecyn ysgrifennud gyda eich hunain i fyny i'r cadwrfa ar y gyfeiriad gair Saesnig Packagist.org. Felly nawr, os ydyn yn darllen yr hyfforddiannau fan yma, mae'n dweud yn gyntaf mae angen i osod ffeil gyda'r enw gair Saesnig cyfansoddwr .json ar y greddyn o'r eddyl sydd yn cynnwys yr dibyniadau ar gyfer yr eddyl fel hyn. Ac wedyn mae'n arddangos yr hyfforddiannau i Mewnsefydlu y meddalwedd gair Saesnig cyfansoddwr i mewn yn eich eddyl. Rydyn yn gallu rhedeg yr gorchymyn cyr fan yma, neu rydyn yn gallu cladwyddo'r y ffeil fan yma, sef y gair Saesnig cyfansoddwr .var i mewn i'r greddyn o'r eddyl, neu rydyn yn gallu gweld y dogfennaeth ar gyfer yr gair Saesnig cyfansoddwr ar gyfer yr hyfforddiannau Mewnsefydliad cyflawn. A dyma fe ar yr gyfeiriad URL fan yma. Felly mae'r hyfforddiannau hyn yn tybied. Mae eisoes gyda ni yr eddyl ar gyfer yr PHP sydd angen rhyw fath o pecyn neu pecynau oddi wrth yr cadwrfa ar yr wefan gyda'r enw gair Saesnig Packagist.org. Felly yn gyntaf beth yw i greu yr eddyl hwn fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n mynd i greu yr pregell ar gyfer fy eddyliau neu tablinau PHP i gyd. Felly dwi'n mynd i galw fe dim ond rhywbeth syml fel PHP fel hyn. A dan y rhiant cyfeiriad neu'r eddyl fan yma, dwi'n mynd i creu yr is-bygellau neu is-gyfeiriadau ar gyfer yr eddylau neu tablinau yn yr iaith PHP fel hyn. Dwi'n mynd i creu yr eddyl neu tablin gyda'r enw prawf 1 fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i edrych ar yr hyfforddiannau ynglyn â'r Mewnsefydliad o'r meddalwedd gair Saesnig cyfansoddwr fel hyn. Felly fan yma ar y dudalen fan yma, beth mae'n dweud yw mae'n dwy ffordd i Mewnsefydlu y meddalwedd gair Saesnig cyfansoddwr ac mae'r pa un ydyn yn ei dewis yn dibynnu dim ond ar ble ydyn yn dewis i leoli yr ffeil gyda'r enw gair Saesnig cyfansoddwr .var. Os ydyn yn ymdrech am beth ydy'r fath o'r ffeil gyda'r terfyniad .var enghraifft ar y dudalen hon, rydyn yn darganfod mae'r ffeil gyda'r terfyniad var dim ond cymwysiad meddalwedd wedi ei ysgrifennu yn yr iaith PHP, ond gyda'r holl cymwysiad yn ei gynnwys i mewn yn yr un ffeil, sef yr un ffeil gyda'r terfyniad .var.
beth sy'n digwydd yn dirweddol yw pan ydyn yn ysgrifennu rhyw fath o cymwysiad yn yr iaith PHP. Mae gyda ni casgliad o'r ffel neu ffeliau gyda'r cod tarddiad, ac wedyn os ydyn yn eisiau i dosbarthu yr cymwysiad hwn yn ytrach na'r ysgrifio yr holl casgliad neu swp o'r pegellau a ffeliau ac ati i mewn i'r cyfrwng i dosbarthu, enghraifft fel yr ffôn cof USB neu'r rhyw fath o ffel cyd-wasgadiedig fel y ffel zip neu beth bynnag, ydyn yn gallu rhedeg yr llwybr ffordd oddi wrth yr gwrthrych yma gyda'r un enw phar, phi a r, sef i trosglwyddo yr cymwysiad i mewn i'r gweithredadwyolyn, ac mae'r hyn yn cynhyrchu yr ffail gweithredadwyolyn gyda'r derfyniad pwynt phar, ac wedyn rydyn ni'n gallu rhedeg yr holl cymwysiad trwy'r gorchymyn PHP, ac wedyn gwaglau, ac wedyn yr enw o'r ffail phar, ac mae'r hyn dim yn gynnwys yr un ffel, sef y ffel phar, yn ytrach na'r swp neu pentwr neu tirfa o pegellau a ffeiliau cod tarddiad gwahanol. Felly, pan ydyn yn llarwyddo yr ffel gyda'r enw gar Saesnig cyfansoddwr pwynt phar, os ydyn yn ei leoli i mewn yn yr eddl neu taflun cyfredol, mae'r hyn yn rhedeg yn y pregell cyfredol ar gyfer yr eddl neu taflun, ond fel ma'n dweud ar y tudalen hon, ydyn yn gallu leoli yr ffel phar ar gyfer y gar Saesnig cyfansoddwr unrhyw le ydyn eisiau. Felly, os ydyn ei leoli yn rhyw cyfeiriadwr neu pregell sydd rhanbarth o'r amrywolyn ymgyrchiad gyda'r enw yn Saesnig llwybr yn y prif lythrennau, ydyn yn gallu ei mynedu neu gerchu wrth unrhyw lle ar yr ymgyrchiad plisgyn neu cregyn Linux, ac felly mae'r fodd hyn o Mewnsefydliad yn galw hollfeddol, lle mae'r fodd o'r blaen mae'n yn ei galw yn lleol. Felly, yn syml, ac mae'r hyn yn cymwysio yn y ddau achos, os ydyn eisiau i Mewnsefydlu y meddalwedd gyda'r enw gar Saesnig cyfansoddwr, ydyn ddim yn angen i lawrlwytho yr ffel phar gyda'r enw gar Saesnig cyfansoddwr. Felly dwi'n mynd i lawrlwytho y ffel yma yn ar, ac dwi'n mynd i gwneud hyn trwy'r yn gyntaf yn Mewnsefydlu gar Saesnig cyfansoddwr yn lleol, trwy'r yn rhedeg yr Mewnsefydliwr yn yr plegell cyfredol ar gyfer yr eddl neu taflun, ac wedyn, os eisiau, dyna'n gallu alysod neu alysgrifio yr ffel phar unrhyw lle i'w wneud yn gorchymyn sydd yn hollfeddol yn fy mewnrhofnodiad i'r plithllyn neu cregyn ar yr cefndrefn. Felly, ar y dudalen hon, dwi'n mynd i clicio ar y cysylltiad fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i alysgrifio y gorchmynion hyn i mewn i'r tociad ffordd fel hyn, ac wedyn i lido i mewn oddi wrth y tociad ffordd fel hyn yn y golygydd ar y ochrau fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i rhedeg bob un o'r gorchmynion hyn fel hyn, a dyma'r y gyntaf gorchymyn,
ac wedyn yr ail, ac wedyn y trydydd, ac wedyn y pedwerydd, a dyna ni. Felly nawr, os ydyn yn rhestru y holl gymwysiad I mewn yn y pregell cyfredol, dyna ni. Nawr, os da chi'n sylwi ynglyn â'r pregell cyfredol prawf 1, mae'r hyn yn uniongyrchol yn islaw yr pregell ar gyfer y hafan neu cartref, yn ytrach na'r islaw yr cyferiad ar gyfer PHP. Nid yw hyn yn bwysig, ond I cadw bethau yn daclus, fi'n eisiau I cadw y eddylau neu tablinau I gyd dan yr pregell ar gyfer PHP, os ydy ei wedi ysgrifennu yn y iaith PHP. Felly, cyn unrhyw beth arall, mae angen I mi I symud yr pregell prawf 1 I mewn dan y pregell PHP fel hyn. Felly nawr, os ydyn yn morfilio i'r pregell PHP, dyma'r y pregell ar gyfer yr eddyl prawf 1, ac os ydyn nawr yn mewn morfilio I pregell prawf 1, a dyma'r y cymwysiad gyda'r ffail far ar gyfer y meddalwedd gyda gair Saesnig cyfansoddwr. Nawr, os ydyn eisiau I rhedeg y meddalwedd hon, mae angen I ni yn gyntaf I mewnbynnu yr gorchymyn PHP. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angenrheidiol yn gyntaf I fod y meddalwedd PHP wedi ei mewnsefydlu ar y cyfrifiadur. Os dwi'n yn rhedeg PHP gyda'r dewisiad namin fi ar gyfer y dweddagaeth, mae'n hyn yn gwirio. Mae'n hyn wedi sefydlwyd ar y cyfrifiadur. Felly, nawr dwi'n yn gallu rhedeg y gorchymyn PHP, gwaglau ac wedyn yr enw o'r ffail, sef gair Saesnig cyfansoddwr, pwynt far. Ac mae'r hyn yn ysbynnu y gwybodaeth cymathwyol ynglyn â'r gair Saesnig cyfansoddwr, fel hyn. Felly, pan mae'n hyn dweud gorchymyn fan yma, mae'r hyn yn cynrychioli yr gorchymyn PHP gwaglau gair Saesnig cyfansoddwr pwynt far. Felly, os ydyn yn edrych ar yr rhestr o'r gorchymyn ar gyfer gair Saesnig cyfansoddwr, mae'r hyn yn ei cynydau ni I creu ffail gair Saesnig cyfansoddwr .json sylfaenol yn yr pregell cyfredol. Felly, dwi'n gallu gwneud hyn nawr. Nawr, os dwi'n yn mewnbynnu y gorchymyn PHP, gwaglau ac wedyn gair Saesnig cyfansoddwr, pwynt far, ac wedyn gwaglau ac wedyn ENET fel hyn. Nawr, fe fydd hyn yn creu neu paratoi yr strwythurau ac hefyd y ffeiliau angenrheidiol ar gyfer pecyn sydd yn uwch rwythadwy i'r gadwrfa. Felly, ar gyfer y enw o'r pecyn, dwi'n mynd I derbyn yr un cynigwyd. Ac wedyn ar gyfer y disgrifiad, dwi'n mynd I mewnbynnu yr disgrifiad, dim ond ar gyfer prawf yn defnyddio y meddalwedd hon. Ac wedyn ar gyfer yr awdio, dwi'n mynd I derbyn. Ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y gwaglau ar gyfer yr gwasadolaeth lleiaf. Ac wedyn ar gyfer yr fath o becyn, dwi'n mynd I pwyso ar y gwaglau. Ac wedyn ar gyfer y tryddedd, dwi'n mynd I mewnbynnu
MET. Ac wedyn, pan ma'n yn gofyn, a ydw I eisiau I diffinio y dibyniadau yn rhwng gweithredol, dwi'n mynd I mewnbynnu nac ydw, na'r, a ydw I eisiau I diffinio fy dibyniadau ar gyfer y amgylchiad, datblygiad yn rhwng gweithredol, nac ydw. Nawr, ynglyn â'r enw gofod, mae'r hyn yn awgrymu I defnyddio y pregell enw SRX gyda'r yr enw gofod 1 o slaid prawf 1 ac dwi'n mynd I derbyn hyn. Ac wedyn, mae'n gofyn a ydw I yn cadarnhau yr genhedliad hwn ac dwi'n mynd I gytuno trwy pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni, nawr os ydyn yn rhestru y cymwysiad union yn y pregell gyfredol. A dyna ni. Ar y pwynt hwn, dim nawr yn y holiadau, mae'n tebyg I mi mae'r hyn yn tybied. Mae eisoes gyda mi rhyw fath o'r enw farchnatwr, achos ar gyfer yr enw o pecyn, mae yn gyntaf angen I mewnbynnu yr enw o'r marchnatwr ac wedyn y blaenslais ac wedyn ar ôl y blaenslais yr enw o'r pecyn. Felly, dwi'n tybied os dwi'n eisiau I cynnig neu uwchlwytho pecynau union i'r cadwfar gyda'r enw gar Saesnig pecynydd.org. Mae angen I mi eisoes I greu rhyw fath o cyfrif ar yr cadwrfa fan yna gyda'r enw marchnatwr go iawn, achos ar y foment mae'r enw marchnatwr 1, nid fy enw marchnatwr go iawn sydd dwi'n eisiau I defnyddio. Felly y peth dwi'n mynd I wneud nawr yw I creu y cyfrif ar y cadwrfa fel hyn. Felly ar yr gwelod o'r dudalen fan yma, ar ochr dde, mae gyda ni yr cysylltiad I cofrestru ar yr wefan. Felly dwi'n mynd I clicio arno fel hyn. Nawr, dwi'n mynd I creu yr cyfrif fel hyn. Nawr, mae'n dweud y fod y cyfrif wedi ei crewyd, atolwg I wirio yr e-bost I cadarnhau yr cyfrif. Felly dwi'n mynd I gwneud hyn nawr. Nawr, mae'n dweud a fod yr cyferiad e-post wedi ei wiriwyd. Dach chi'n nawr wedi mewn llofnodi. Ac nawr, os dwi'n yn clicio ar y 3 bar ar y brig, mae'n nawr yn arddangos yr enw y defnyddiwr o'r cyfrif, sef INL28. Felly dwi'n mynd I defnyddio hyn fel yr enw o'r marchnatwr ar gyfer y pecynau. Felly nawr, yn ytrach na defnyddio'r enw 1 fel yr enw yr marchnatwr, dwi'n eisiau I defnyddio'r enw marchnatwr INL28. Felly os dwi'n yn archwilio ar gyfer y defnyddiad o'r enw 1 yn yr eddyl neu taflun fan yma, dwi'n yn gallu defnyddio'r gorchymyn Linux neu Unix, sef gar Saesnig canfod, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr pregell dechreuedig, sef y pregell gyfredol, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw gyda'r patrwm unrhyw beth, ac wedyn I allbynnu yr canlyniad, ac wedyn dwi'n eisiau I pibellu yr allbynniad union i'r gorchymyn xargs, ac wedyn I rhedeg y gorchymyn grep I alltynnu y patrwm yn beth bynnag rhwych, sef ai fach neu
prif, lythren, ac wedyn I manylu y patrwm fel 1, ac wedyn os dwi'n yn pwyso ar y botwm doddiad, neu os dwi'n yn cynnwys y patrwm ar gyfer yr enw o ffeiliau I mewn yn y dwbl dyfnod fel hyn, na'r dwi'n gallu gweld mae'r enw 1 ar gyfer yr enw marchnatwr yn ei defnyddiwyd yn amrywiaeth o ffeiliau nid dim ond yn unig yn yr ffeil gar Saesnig cyfansodwr.json. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd I dileu pwp dim I mewn yn yr plygell prawf 1 ac yn dan iddo fe hefyd yn ether i'r ffeil gar Saesnig cyfansodwr.var fel y gallwch fi al dechrau unwaith eto yn creu yr eddl neu taflun newydd fel hyn. Felly dwi'n mynd I rhedeg y gorchymyn RM, gwaclau ac wedyn namin RF I wneud y gorchymyn yn al am gychedig ac hefyd I gorfodi y dileiad os mae rhywbeth yn yr caniatad neu cariatadau o'r ffeil sydd yn atal yr gwrthodiad o'r dileiad fel hyn ac dwi'n mynd I dileu pwp dim dan yr plygell SRX ac hefyd dan y plygell gar Saesnig marchnatwr ac hefyd yr ffeil gar Saesnig cyfansodwr.json hefyd fel hyn. Dim ond I cadw yr ffeil gar Saesnig cyfansodwr.var. Nawr, os dwi'n yn rhestru y cymwysiad unwaith eto a dyna ni, nawr dwi'n yn gallu alredig y gorchymyn PHP gwaclau gar Saesnig cyfansodwr.var ac wedyn gwaclau ac wedyn ENET. Nawr, ar gyfer yr enw o'r marchnatwr, dwi'n mynd I ambenodi ENL 28 ac wedyn ar gyfer yr enw o'r pecyn, mae'n hyn yn prawf 1 ac wedyn ar gyfer disgrifiad, nawr mae'n hyn dim ond ar gyfer profio meddalwedd hon ac dwi'n derbyn yr manylion ar gyfer yr awdur ac dwi'n mynd I bwyso ar y botwm doddiad ar gyfer gwaclau ar gyfer yr gwastadolau lleiaf ac ynglyn at ydy yn llyfrgell neu erthil neu taflun neu beth bynnag dwi'n mynd I bwyso gwaclau ar y botwm doddiad ac ar gyfer y trwydded dwi'n mynd I penodi y trwydded MET ac os dwi'n eisiau I diffinio yr dibyniadau yn rhyng wrthydol dwi'n mynd I mewnbynnu nacadw ac ynglyn â'r dibyniadau yn yr amgylchiad datblygu dwi'n mynd unwaith eto I mewnbynnu nacadw ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm doddiad I derbyn yr plygell SRX ar gyfer yr llwybr perthynas ac ydw I yn cadarnhau yr manylion hyn ac dwi'n mynd I pwyso ar y botwm doddiad I derbyn ydw. A dyna ni. Nawr os dwi'n yn rhestru cynwysiad o'r plygell fel hyn, dyma'r cymwysiad. Nawr os rydyn yn archwilio ar gyfer yr defnyddiad o'r patrwm o'r enw 1, dyma'r allbeniad neu y canlyniad ac nawr mae'r enw marchnatwr yn gywir. Nawr, ynglyn â defnyddio y meddalwedd gar Saesnig cyfansodwr fel rheolwr
becynnau ar gyfer y iaith PHP. Os rhywun yn edrych ar y tudalen ar y ochr dde, rhywun yn gallu erbyn neu cynnwys aniwaith o becynnau allanol union yn yr eddil neu daflun cyfredol. Felly, ar ôl ychydig o'r archwiliad ar y wefan gair Saesnig pecynnydd i darganfod becynnau o llyfrgelloedd PHP sydd yn ychydig neu yn gymharol yn fach. Dwi'n wedi dod o hyd o tair ohonynt. Yn gyntaf yr un fan yma, gyda'r enw pecyn, Mike Almond, gair Saesnig lliw, ac wedyn, No Jacko Blaenslaes, gair Saesnig e-bost gysylltnod dilisiadwr, ac yn trydydd, TV Blaenslaes, gair Saesnig PHP, OS, synchwilrwr. Felly os dwi'n eisiau i gynnwys y rhain i mewn yn fy eddil neu taflun cyfredol, sef prawf 1, fel mae'n dweud ar y dudalen, dwi'n dim ond eisiau i mewnbynnu y gorchymyn ar y llinell gorchymyn, gair Saesnig cyfansoddwr, gwacle, gair Saesnig erbyn, gwacle, ac wedyn yr enw o'r pecyn, yn yr ffurfdaeth o'r enw bachratwr, ac wedyn blaenslaes, ac wedyn yr enw o'r pecyn. Felly, os dwi'n eisiau i gwneud hyn ar gyfer y pecyn TV blaenslaes, gair Saesnig PHP OS synchwilrwr, dwi'n gallu gwneud hyn fel hyn. PHP, gwacle, gair Saesnig cyfansoddwr, pwynt far, ac wedyn gair Saesnig erbyn, gwacle, ac wedyn yr enw o'r pecyn, sef TV, blaenslaes, gair Saesnig PHP OS synchwilrwr. A dyna ni. Ac wedyn yr un peth ar gyfer yr No Jacko blaenslaes, gair Saesnig e-bost gysylltnod dilisiadwr fel hyn. A dyna ni. Mae'n bwysig i gwybwch. Yn amlwg, mae'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngrwyd. Ac wedyn, mae'n angen i wneud yn un peth gyda'r Mike Almond blaenslaes gair Saesnig lliw fel hyn. A dyna ni, nawr os rydyn yn cydydodi yr cymwysiad o'r ffail, gair Saesnig cyfansoddwr .json fel hyn. Dyma'r y cymwysiad. Mae'r tri pecyn wedi ei cynnwyso i mewn yn yr eddil neu taflun. Ynglŷn ar arwyddocad o'r acen grom fan yma, os rydyn yn amedrych ar y tudalen fan yma, mae'r hon yn manylu ynglŷn ar defnyddiad o'r arwyddnod hwn. Felly, mae'r hyn yn arwyddocau unrhyw trodigaeth neu fersiwn o'r meddalwedd TV blaenslaes gair Saesnig PHP OS synchwilrwr sydd yn dilys ar gyfer yr eddil neu taflun hwn yn dechrau oddi wrth y trodigaeth 1.1 hyd at yr trodigaeth mwyaf nesaf, sef hyd at ond nid yn cynnwys y trodigaeth 2.10. Felly, mae'r hyn yn dweud mae'r pob un trodigaeth yn dilys oedd wrth 1
1.1 i 1.9.9 ac yn yr un fodd mae'r hyn yn dweud mae'r pob un trodigaeth o'r pecyn hwn yn dilys yn dechrau oddi wrth y trodigaeth 0.1, 0.5 hyd at 0.9.9. Felly nawr, os rydyn yn dadansoddi y strwythur o'r un o'r pecyn fan yma, os rydyn yn marchnilio i mewn i'r pregell marchnatwr fel hyn, rydyn yn gallu gweld mae'r rheolwr pecyn yn llewlu pob un o'r 3 pecyn yn ei pregell eu hunain dan y pregell gar Saesnig marchnatwr. Ac wedyn, os rydyn yn marchnilio i mewn i'r pregell ar gyfer y marchnatwr TV, mae gyda ni yr is-pregell o'r pecyn sef gar Saesnig PHP OS synhwyrwr. Ac wedyn, os rydyn yn marchnilio i mewn yno fe, mae gyda ni yr ffeil gar Saesnig cyfansoddwr .json sydd yn berthnasol yn unig ar gyfer yr pecyn hwn. Ac wedyn, dan y pregell yma ar gyfer yr eddyl, ar gyfer yr gar Saesnig cyfansoddwr .json, mae gyda ni is-pregell srec arall eu hunain, ac yno fe mae gyda ni yr ffeiliau cod tarddiad ar gyfer yr pecyn. Ac wedyn, os rydyn yn agor un ohonynt, fel dach chi'n gweld, mae'r hyn nid yn ffeil HTML neu HTML gyda PHP, ond mae hyn yn ffeil sydd yn byr yn yr iaith PHP gyda'r enw gofod TV/OS, ac mae'n pwysig i sylwi ar yr rhwyll lythreniad, sef mae angen i dechrau pob un gar gyda'r y brif lythren, ac mae'r hyn yn dilyn yr arferiad pan ydyn eisiau i datganu rhyw dosbarth enghraifft yn yr iaith Java. Felly, os ydyn mynd i wneud yn debyg i'r cod yma, mae angen i ni i defnyddio ar gyfer yr eddyl prawf 1 yr enw gofod fan yma, sef ENL28/prawf 1 gyda'r lythren I yn ENL28 yn prif lythren, ac hefyd gyda'r lythren P yn prawf 1 yn prif lythren hefyd. Ac wedyn, yn ôl yn yr cod tarddiad PHP ar gyfer yr pecyn TV / gar Saesnig PHP OS synhwyrwr, mae gyda ni y cod tarddiad ar gyfer yr dosbarth o'r gorffrych synhwyrwr. Ac felly, fe byddai'n i wneud yr un peth gyda'r y cod tarddiad ar gyfer yr eddyl neu tablyn prawf 1. Enghraifft, rydyn yn gallu datganu rhyw fath o'r dosbarth gyda'r rhyw enw fel prawf 1, ond nid yn angenrheidiol i fod yr un enw fel yr enw o'r eddyl neu pregell. Ond beth bynnag, mae angen i dilyn yr arferiadau o defnyddio dosbarthiau i mewn yn yr iaith PHP, sef mae angen i dechrau yr enw o'r ffeil gyda'r y prif lythren hefyd, sydd yr un enw fel yr enw o dorthaf i mewn yn y ffail. Felly, os rydyn yn edrych ar yr pecynau eraill, maen nhw'n hefyd yn dilyn yr un arferiad. Enghraifft, os rydyn yn symud i fyny i'r marchnatwr arall fel Mike Almond, ac wedyn i mewn i'r pecyn gar Saesnig lliw, ac wedyn i'r pregell ar gyfer yr cod tarddiad, a dyna ni. Dyma'r enw o'r ffeil
cod tarddiad PHP ar gyfer dosbarth gar Saesnig dilisiadwr gyda'r enw yn dechrau gyda'r prif lythren V ac y weddill o'r enw yn y fach lythren. Felly os ydyn yn agor y ffal hwn, a dyna ni, mae'n angen rhaid i gynnwys yr enw gofod fan yma ac wedyn y datganiad o dosbarth, sef dosbarth gwagle dilisiadwr. Unwaith eto, os ydyn yn mochlio i'r pecyn trydydd oddi wrth y machnatwr no Jacko, a dyna ni yr un peth, a dyma'r datganiad o'r enw gofod, a dyma'r datganiad o dosbarth. Felly, ar gyfer yr eddol cyfredol prawf 1, ydyn yn gallu morchilio i mewn i'r pregell ar gyfer y cod tarddiad, sef srec, ac wedyn ydyn yn gallu creu yr ffel dosbarth PHP ar gyfer y pecyn hwn, fel hyn, gyda'r prif lythren P, ac wedyn yr eraill yn yr fach lythren. Ac nawr, mae angen i ni i mewnbynnu yr ongl confachau ac wedyn y gofynod ac wedyn yr gar PHP i dechrau yr ardal ar gyfer y cod tarddiad PHP ac wedyn i terfynu yr ardal hwn gyda'r gofynod ac wedyn y cae ongl cronfach, a wedyn mae angen i ni i datganu yr enw gofod fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i ni i datganu y dosbarth fel hyn. Ac wedyn rydyn yn gallu mynysodd yr adeiladwr ar gyfer y dosbarth hwn fel hyn. Mae'r hyn yn gwneud dim byd ar y foment, ac wedyn rydyn yn gallu mewnbynnu rhyw fath o'r ffythiant gyhoeddus fel hyn. Ac mae'r hyn ddim ond dachwelyd rhyw fath o llinell fel hyn. Felly dwi'n meddwl mae'r hyn yn digon ar gyfer nawr. Felly os ydyn nawr yn ychyp y ffeil fel hyn, ac nawr ydyn gallu creu rhyw fath o'r cymwysiad i alw ar y pecyn hyn, sef y dosbarth o'r enw prawf 1 oedd wedi ei creuwyd dim yn nawr. Felly ar gyfer hyn ydyn gallu dachwelyd i fyny i'r pregell ar gyfer yr eddyl neu taflun fel hyn, ac wedyn rydyn yn gallu creu pregell arbennig ar gyfer yr prawfholiad o'r dosbarth neu pecyn hyn gyda'r enw prawf hyn fel hyn, gyda'r enw gar Saesnig prawfholiad, ac wedyn union yn y be, ydyn yn gallu creu rhyw fath o'r prif fel cod tarddiad ar gyfer rhyw fath o'r app fel hyn, gyda'r enw enghraifft o'r gar Saesnig mynegau .php, ac wedyn rydyn yn gallu creu ein ffeil cod tarddiad PHP fel hyn fel arferol, ac wedyn mae angen i ni i gynnwys y llyfrgell ar gyfer y dosbarthiad
neu dosbarth o'r pecyn prawf 1 fel hyn. Mae angen i ni i defnyddio yr arwydd ar, gar Saesnig erbyn fel hyn. Llanellach unwaith, ac wedyn yr llyfrgell, ac oherwydd rydyn ni'n yn defnyddio yr rheolwr pecyn PHP gyda'r enw gar Saesnig cyfansodwr, rydyn ni'n gallu cynnwys dim ond yr un ffail, sef yr gair Saesnig hunan llwythwr fel hyn. Er enghraifft, os ydyn ni'n yn edrych ar y strwythur o eddyl neu taflun prawf 1, oherwydd ydyn ni'n wedi lladwyddo y pecynau tar ohonynt trwy'r rheolwr pecynau PHP gar Saesnig cyfansodwr. Yn wastad, dan y prif pregell o'r eddyl neu taflun, mae gyda ni yr is-pregell gyda'r enw gair Saesnig machnatwr, ac union yn y fe yn wastad mae gyda ni yr ffal fan yma gyda'r un enw ffal yn wastad, sef gair Saesnig hunan llwytho .php. Ac os ydyn yn cynnwys hyn union yn ein ffal cod tardiad PHP, does dim angen i ni i cynnwys unrhyw ffel cod tardiad PHP arall oddi wrth unrhyw un o'r pecynau eraill. Mae'n angen i pwyntio mas. Mae'r hyn yn gwahanol i'r defnyddio yr enw gyfodiad, sef pan ydyn ni'n eisiau i gynnwys y cortoddiad PHP, ydyn ni'n dim ond angen i cynnwys yr ffail ger Saesnig hunan llwytho .php, ond pan ydyn ni'n eisiau i enydneddio rhyw dosbarth o'r pecyn fel gorchwych i ymdrin amdano fe yn yr ymresymeg o'r swyddogaeth sydd ydyn ni'n yn ei adeiladu pan ydyn ni'n yn datblygu yr app neu beth bynnag cymwysiad. Mae angen i ni i defnyddio yr enw gyfodau ar gyfer pob un o'r pecynau. Nawr, gyda ni wedi cymwisio y pecynau i gyd ar gyfer yr cymwysiad hwn, sef y 4 ohonynt, y tar ohonynt wedi llagwyddo oddi wrth yr cadwrfa gar Saesnig pecynydd.org, ac yr un ohonynt ydyn wedi ei creuwyd dim bod nawr gyda'r enw o'r dosbarth prawf 1 yn y taflun neu eddyl gyda'r un enw hefyd, sef prawf 1. Nawr, trwy'r ffwythiant fan yma gar Saesnig erbyn unwaith, ydyn wedi cymwisio y llyfrgelloedd neu y cod ar ein cyfer y 4 ohonynt union yn yr ffail fan yma ar gyfer ein app bach yma. Nawr, y cam nesaf yw i greu yr gorchrychau 4 ohonynt oddi wrth yr dosbarthiau, oddi wrth yr 4 pecyn. Felly, yn gyntaf, ydyn mynd i greu y gorchrych ar gyfer yr dosbarth prawf 1 oddi wrth y pecyn prawf 1 fel hyn. A dyna fe ar y llinell 5. Mae'r enw o'r anwolyn ar gyfer y gorchrych, $, ac wedyn yn yr fach lythrennau prawf 1, ac mae'r anwolyn hwn yn cael ei boblogaethwyd gyda'r enydiad o'r dosbarth fan yma. Mae'r achos air gar Saesnig newydd yn enydyddio yr gorchrych oddi wrth y dosbarth prawf 1 gyda'r prif lythren P, ac tu flaen iddo fe mae gyda ni
enw gofod, sef ENL28 gyda'r prif lythren I ac wedyn all-slais ac wedyn prawf 1 gyda'r prif lythren P ac wedyn all-slais ac mae'r rhain yn dod oddi wrth enw gofod I mewn yn cod tarddiad a gefur dosbarth prawf 1 fan yma ar ochr dde ac mae'r hyn yn dod oddi wrth ffeil gosodiad ar gyfer rheolwr pecyn gar Saesnig cyfansoddwr sef gar Saesnig cyfansoddwr .json fan yma ar y llinell 7. Felly os ydyn eisiau I dod o hyd o'r dosbarth cywir ar gyfer ynediad o'r gothrych, mae angen I ni defnyddio enw gofod cywir gyda'r rhwych lythrennau cywir hefyd, sef y bach neu prif lythrennau cywir. Wedyn, wedi ynedyddio gothrych $, prawf 1, rydyn ni'n gallu galw ar y ffwthiant cyhoeddus, rhedeg hwn, sydd yn dychwelyd llinell yn dechrau gyda'r geiriau oddi wrth prawf 1, llawn atalnod, ac wedyn y dyddiad. Felly I mewn yn cod tarddiad, sef y ffalman yma, menegau.php, rydyn ni'n gallu galw ar y ffwthiant sydd yn rhywbeth fodd o'r gothrych $, prawf 1 fel hyn. Felly fan yma ar y llinell 7, rydyn ni'n defnyddio y ffwthiant PHP I adlesio neu achbynnu achbyniad oddi wrth ffwthiant ar y terfynell ac yn iaith PHP mae'r doi arwythnod hyn sef y gysylltnod ac wedyn arwythnod yn fwy nag yn cynrychioli mae'r canlyniad yn llwybr fodd o'r gothrych ac wedyn rydyn yn cydydodi arwythnod llenach newydd ar dyfyniad o'r achbyniad. Felly nawr, os rydyn yn ychyb y ffail ac os rydyn yn rhedeg fe drwy'r mewnbynnu gorchymyn PHP ac wedyn gwacle ac wedyn enw o'r ffail fel hyn, mae'r neges gwall yma yn arddangos oherwydd mae'r enw o'r ffail ar gyfer y llyfrgelloedd PHP yn gywir. Os rydyn edrych ar ochr dde, mae'r enw cywir yn gair Saesnig hunan llwyth.php yn atrach nag fan yma ar ochr chwyth hunan llwythwr.php. Felly yn gyntaf mae angen I ni I cywirio hyn fel hyn. Ac nawr I achub y ffel ac I ail-rhedeg fel o'r blaen. A dyna ni. Mae'r pecyn prawf 1 wedi cael ei enedyddio ac wedyn mae'r lwybredfodd wedi cael ei galw ac mae'n wedi achbynnu y dyddiad cywir ar y terfynell. Nawr, rydyn ni'n gallu cymwisio pecynau eraill tar ohonynt I mewn yn un ffel. Fel hyn. Nawr, ynglyn ar cyntaf pecyn, sef TV, blaenslais, gar Saesnig, PHP, OS, sy'n chwilrwr. Os rydyn yn edrych ar tudalen, ynglyn ar pecyn hwn oddi wrth wefan, gar Saesnig becynydd.org. Os rydyn yn torchi I lawr, fan yma, mae gyda ni hyfforddiannau am sut I Mewnsefydlu y pecyn hwn ac rydyn wedi gwneud hyn o'r blaen yn union fel
wedi ei fanylwyd fan yma, na'r os ydyn ni eisiau I gynwyso yr gorchrych imiwn yn yr app, ydyn ni'n gallu alysgrifio ac I lido yr enghraifft o'r defnyddiad fan yma, imiwn yn y cod fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn ychydig y ffeil ac yn rhedeg yr app hwn, neu cymwysiad hwn fel o'r blaen, beth fydd yn digwydd? Wel, tawn ni'n gweld. A dyna ni, dyma'r allblyniad sydd yn dweud dwi'n yn defnyddio cefndrefn sydd yn debyg I Unix fel un gyda'r cynellun Linux. Nawr, os ydyn ni'n yn symud ymlaen i'r pecyn nesaf, sef no Jacko, / gar Saesnig, e-bost, gysylltnod, dylisiadwr, ydyn ni'n gallu gwneud yn debyg, sef ydyn ni'n gallu alysgrifio yr enghraifft o defnyddiad imiwn i'r tociad ffwrdd ac I lido mewn i'r cod ar gyfer y cymwysiad fel hyn. A dyma'r cod enghraifft wedi ei lidwyd I mewn, felly nawr os ydyn ni'n yn ychydig y ffeil ac wedyn yn rhedeg y rhaglen unwaith eto fel hyn, beth yn digwydd? Does dim unrhyw allblyniad oddi wrth yr pecyn, e-bost dylisiadwr, achos does dim unrhyw ffwythiant I allbynnu y canlyniad oddi wrth pwb un galwad ar yr ffwythiannau union i'r terfynach. Felly os ydyn nawr yn golygu y ffeil, ydyn na'n gallu mewn osod yr arwydd ar I adlesio tiflaen I bob un galwad ar y ffwythiannau fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil ac yn alchredig y gymwysiad, beth yn digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Mae'r gwall yn digwydd ar y llinell 32. Felly mae angen I dileu yr cystrawyn anghywir ar gyfer awr ar adlesio fan yma, fel hyn. Ac unwaith eto, ychydig y ffeil ac yn alchredig. A dyna ni. Mae'n adlesio ar gyfer pob un o'r galwad ar y ffwythiannau yr gwerth 1 neu gwir sydd ddim yn hollol yn cyd-gyfylebu neu cyd-gymaru gyda'r gwerthoedd ar yr tudalen ar y ochr dde, ond yn fy meddwl I, ar gyfer prawfholiad I wirio y mae yr llyfrgell ar gyfer yr pecyn hwn, sef e-bost dylisiadwr yn gweithio yn llwyddiannus, dwi'n meddwl mae'r hyn yn digon da. Nawr, os ydyn ni'n yn symud ymlaen i'r trydydd pecyn, sef Mike Almond / gar Saesnig lliw, os ydyn ni'n yn torchi I lawr, hyd at yr cod enghraifft, a dyna fe. Felly nawr, os ydyn ni'n yn alysgrifio y cod fan yma union i'r tociad ffwrdd fel hyn. Ac wedyn I lido I mewn fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn ychydig y ffeil ac yn alchredig cymwysiad,
beth yn digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Nawr mae gyda ni y neges gwach, sef dosbarthiad, neu dosbarth. Lliw, nid darganfywyd, yn yr ffeil munegau.php, llinell 50. Felly os ydyn yn edrych ar y llinell 50, ac wedyn yn gymharu i'r enghraifft o'r blaen, mae'n amlwg ydyn yn diffygio yr datganiad o'r enw gofod, achos os ydyn yn edrych ar llinell 20 ar y ochr chwith, mae gyda ni yr enw gofod, oslais, e-bos dilisiadwr, ac wedyn oslais dilisiadwr. Ond ar y llinell 50 mae gyda ni dim ond yr enw o'r dosbarth. Felly mae angen i ni i mewn osod yr enw gofod rhywsut. Felly, beth am i ni i flaendodi yr enw gofod tu flaen i'r dosbarth yn union yn y un fodd fel ar gyfer yr dilisiadwr? Wel, cawn ni'n gweld, ynglyn â'r rhylliad neu'r afall neu prif lythrenau o'r enw gofod. Nid ydy'r manyliad ar gael ar yr tudalen wefan, felly mae angen i ni i fochilio i'r prif pregell ar gyfer y pecyn hwn, sydd dan yr is-pregell o'r gair Saesnig machnatwr, dan yr pregell prawf 1, ac wedyn yno fe, dan yr is-pregell o'r machnatwr, sef Mike Allman, ac wedyn yno fe, dan yr is-pregell o'r enw y pecyn, sef gair Saesnig lliw, ac dyna fe, fan yma, yr ffeil cyfansodwr, .json ar gyfer yr pecyn hwn. Nawr, os rydyn yn achwilio ar gyfer yr gair Saesnig hunan llwyth, dyma'r enw gofod yn y rhylliad gywir, neu bach neu prif lythren gywir, gyda'r prif lythrennau yn yr lythrennau M ac A. Felly nawr, fy'n angen i fewnbynnu hyn i mewn ar y llinell 50 fel hyn. Felly nawr, os dwi'n yn ychyb y ffeil ac yn ailrhedeg y cymwysiad beth yn digwydd, wel cawn ni'n gweld. Mae'r un neges gwach yn dal yn arddangos. Nawr, os rydyn yn cymharu llinell 20 gyda'r llinell 50, mae'r llinell 50 yn diffygio yr awyrth ar newydd. Felly os ydyn yn nawr yn ychwanegu hyn i mewn fel hyn, ac wedyn yn ychyb y ffeil unwaith eto ac i ailrhedeg, nawr mae gyda ni yr gwach gystrawyn gyda'r rhywbethfodd oddi o'r hex yn anisgwyliadwy, oherwydd mae'r dwbl gwahanol yn cynrychioli y rhywbethfodd oddi wrth yr dosbarth yn llythrennol yn ytrach na oddi wrth yr gothrych sydd yn defnyddio yr arwythnodiau cysylltnod ac wedyn yr arwythnod yn fwynag. Felly dwi'n yn dychmygu nad ydy ei caniatawyd i defnyddio y gystrawyn fel hyn yn yr datganiad o'r gothrych. Felly dwi'n dychmygu mae angen i ni i datganu yr enw gofod, ond yr enw gofod yn rhyw fodd arall fel hyn. Nawr, dwi'n wedi datganu yr enw gofod yn y llinell hunain. Dyma'r enw gofod ar gyfer y pecyn, a dyma'r datganiad o'r dosbarth. Felly nawr, os ydyn yn ychyb y ffeil
ac yn ailrhedeg. Beth sy'n digwydd? Nawr, rydyn ni'n yn diffygio y dosbarth gair Saesnig hamborth genedlwr. Felly nawr, os rydyn ni'n yn ychwanegu yr enw gofod ar gyfer yr gair Saesnig hamborth genedlwr i mewn, beth sy'n digwydd? Achos os rydyn ni'n yn edrych i mewn yn y cymwysiad o'r pregell SRC ar gyfer y pecyn fan yma, mae gyda ni y dosbarthiau gair Saesnig hamborth genedlwr ac hefyd yr XSS genedlwr hefyd. Ac os rydyn ni'n yn dadansoddi y codtaddiad, mae'n tebyg mae'r pecyn hwn yn galw ar yr gair Saesnig hamborth genedlwr ac hefyd yr XSS genedlwr hefyd. Felly nawr, os rydyn ni'n cymwisio yn gyntaf yr hamborth genedlwr fel hyn, ac wedyn yr XSS genedlwr, ac wedyn ac gyda ffeil, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Nawr, does dim unrhyw neges gwach, ac hefyd mae'r pecyn hwn yn allbynnu y cod HTML angenrheidiol. Ac felly, dyma'r pedwar cyfygelloedd neu pedwar pecyn wedi ei defnyddiwyd i mewn yn yr un cymwysiad. Y gyntaf oedd yr pecyn neu dosbarth neu llyfrgell ydyn ni'n dal yn ei ysgrifennu gyda'r enw prawf 1 ac yr ail gyda'r enw PHP OS synhwyrwr ac y trydydd gyda'r enw e-bost dilasiadwr ac yr byderydd gyda'r enw lliw. Nawr, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i dar ymystong rhyw pecyn i fyny i'r cadwrfa ar y wefan sef gair Saesnig pecynnydd.org, ond yn ytrach nac uwchritho neu dar ymystong pecyn sydd ar gyfer prawf holiad fel yr un fan yma sef prawf 1, mae angen i ni i uwchlwytho pecyn sydd yn cynnig swyddogaeth go iawn, achos yn yr pecyn prawf 1 does dim unrhyw swyddogaeth yno fe yn either i wirio yr yn gallu galw ar yr pecynau eraill. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y cam nesaf, mae angen i mi i dod o hyd o rhyw swyddogaeth neu codtaddiad sydd yn defnyddiol iawn i eraill, ac i dar ymystong hynny i'r cadwrfa. Ond oherwydd mae'r fideo hwn yn digon hir, dwi'n mynd i barhau yn y fideo nesaf. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.